يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавун хабарлай туруп, 124-нчю дарсгъа гелдик. Бу дарс бек гючлю лицемер, мунафикъ, бусурманланы арасында дав салып тургъан, питне этип тургъан, пайхаммарны кёп инжитген тили булан, шо оьлген гюн. Шону гьакъындан хабарлай. Вафат ибну Убай. وفي ذي القعدة مات عبد الله بن أبي. 10-нчу йылгъа етишгинче, 9-нчу йыл. 9-нчу йыл. Маккадан Мадинагъа гьижрат этип. Получается, 19 йыл гетип тура. 19 йылны ичинде инжитип тургъан адам пайхаммарны. Нече йылны ичинде? 19 йылны ичинде инжитип тургъан адам. Пайхаммар дюньядан гетмеге 4 йыл къалып тура. Гёремисен, лицемер, мунафикъ, душманы таймагъан. Пайхаммар оьзю дюньядан гетип къалгъынчагъа. Шонча ахырына ерли шо да гелип тургъан. Гьали къарагъыз, не эте огъар пайхаммар? وقد صلى عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Шогъар пайхаммар намаз къылды дей, жаназа намаз. Гёрюнюшде бусурман эди чи да. Мунафикъ буса да. لم يطل مثلها дей. Шогъар узакъ жаназа намаз къылгъанда йимик бирев де къылмагъан эди дей. Неге? Кёп гюнагь бар чы о адамны уьстюнде. Шунча да рагьмулугъундан пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Къарагъыз, гьали бир бусурман адам, намазда гелген адам, сен булан эришсе, ачувунг чыгъып, не этерини билмегенлери бола. О да не болса да бусурман чы. Я Аллагь шуну эс тапдырсын, Аллагь шуну тюзлесин деп къойсанг, яхшы. Амма огъар къаргъап, огъар яман ёрап, яман затны ёрамагъа ярамай. Только Аллагь шуну эс тапдырсын. Шолай. Неге айтабыз олай? Неге тюгюл эсе, шо адам жагьаннамгъа гирсе, ким къыйнала? Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Пайхаммар къыйналагъан зат бизге тарыкъ тюгюл. Гьали къарагъыз. وشيع جنازته حتى وقف على قبره. Шону жаназасына да барды, къабурну уьстюне ерли барды деп айта. Я шо мени мунафикъ, мени булан ябушуп тургъан, таман, мундан таба къайгъырышдым деп къоюп бола эди тюгюлмю? Ким буса да этеген зат. Къабуруна ерли барды. وإنما فعل ذلك. Неге шо затланы барысын да эте деп айта? تطييبا لقلب ولده عبد الله. Неге тюгюл эсе, шончакъы яман мунафикъ лицемерни яхшы уланы болгъан Абдуллагь деп. Шону юрегин, шо юреги къыйналмасын деп. Дагъы да, وتأليفا لقلوب الخزرج. Яни о бир себеби. Янгыз бары да бу себеп тюгюл. Аллагь гечгенни де сюе болгъан озакъда. Сюймей буса, намаз да онча узакъ къылмас эди. Гёрюнюшге этеген заты болмагъан пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. Булай бир ерде язылгъан булан. وتأليفا لقلوب الخزرج لمكانة عبد الله. А Хазраж деген къавумну башын тутгъан адам эди. Постоянно ону абурлап, сыйлап тура эди о халкъ, Мадинадагъы бир тайпасы. Шоланы да юреклерин, баягъы нечакъы яман буса да, шолар сюеген адамгъа сен бираз къургъакъ болсанг, онча халкъ сагъа да бираз юреги арышынып бола, арышынып алып бола. Англаймысан? Бир-бирде шолай болма тарыкъсан. Къара муна. وقد نزع дей, ربقة النفاق. Шо мунафикъликъ оьзю къарнында бар адамлар бар чы. Кёбюсю мунафикълигинден тайып, герти бусурман болду дей. Шо пайхаммар алайгьиссалам лап оьзлени лап гючлю яман башы бар эди чи. Шогъар этген рагьмуну гёрюп, биз этеген зат ярайгъан затмы деп, шу намусуна тийип, шолар мунафикъликден чыкъды дей. وقد نهى الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. Тек болса да Аллагь гери урду. Ва пайхаммар да гери урду. Шондан сонг, шо последний намаз болду къылынагъан, ачыкъдан белгили кюйде мунафикъ болгъан адамгъа, лицемерге намаз къылмагъан. Неге тюгюл эсе, башгъа бусурманлар бу ерде биревню кюйлейбиз деп, бу ерде 1000 адамны юрегин ярамысан, о лицемер, о бусурман тюгюл чю дагъы о. Вообще бусурмангъа саналмай. Мисали, Аллагьдан Къуран аят тюшдю: ولا تصل على أحد منهم مات أبدا. Шолардан бирисине де шо кюйде оьлгенлиги бир заманда да намаз къылма деп айтды. ولا تقم على قبره. Къабуруна да токътама деп айтды. Шолай Аллагьдан буйрукъ гелди. Гьали къарагъыз мунда бу хабаргъа. Мунда бу авругъан болгъан дей, Шаввал айда башлап. Пайхаммар алайгьиссалам шу лап яман адам авруса да, шону гёрме бара болгъан. Шо оьлген гюнюнде Пайхаммар, оьлеген гюню бар чы, оьлеген гюню. Гирип муну янына къарай. Къараса, оьлме тура. Бугъар айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «قد نهيتك عن حب يهود». Мен сени гери урдум чу, жугьутланы сюйме деп айтып, ай, жугьутлагъа ян тартма деп. فقال, о не айта о ерде: «يا رسول الله». Гьей Аллагьны элчиси дей, къара. Шо ерде де, гьей Мугьаммад деп айтмай, как бусурман адам йимик, гьей Аллагьны элчиси дей. «إنما أرسلت إليك», мен сагъа, мен йибермеклигим, бир дагъы сени артынгдан йиберген эдим дей. «لتستغفر لي», менден гечмекни тилеме сюемен дей. Аллагьдан тилегенингни сюемен дей. «ولم أرسل إليك», мен сени артынгдан йибермегенмен, «لتوبخني», гьали магъа гелип гьар затны бетлесин деп айтып дей. ثم سأله, сонг да Пайхаммардан олай да яман да сёйлей. Сонг тилей, магъа гёйлегингни бер деп айта. «يكفن فيه», сени гёйлегинг гийип, гебинлен гёмюлме сюемен дей. Къара, хотя биле Пайхаммарны шунча гертилигин, даже баракатын Пайхаммарны лап гючлю мунафикъ де англагъан. Гьали мен-мен деп къычыргъан, бусурманман деп айланагъан уллу сакъаллары булан вагьабилер, гьа? Пайхаммарны суннатын юрютебиз деген. Шолар Пайхаммарны баракаты ювукъ этмей, гьали асарларына ёкъ дей. Лап гючлю мунафикъгъа ерли Пайхаммарны баракатына мюкюр болгъан болгъан. Гёремисен? Гёрюп тура чы дагъы. Дагъы да бармакъларындан сув чыгъа, ашдан кёп, ашны кёп эте тюгюлмю? Шо мунафикъ билген затны да билмей гьалиги бир тайпа къагъбаш вагьабилер. Аллагь адашдырмасын, я Аллагь. فأجابه, Пайхаммар алайгьиссалам шогъар жавап берди, оьзюню гёйлегин шогъар гийдирди деп айта. Шо гёйлек булан гёмюлдю дей. А Пайхаммар алайгьиссалату вассалам огъар намаз къылмакълыгъыны себеби, о загьирде бусурман эди чи дагъы, гёрюнюшде. Пайхаммар алайгьиссалам айта эди чи асгьабалагъа: «Мени Аллагь йибермеген адамланы къурсакъларын ярып къарама, башын ачып къарамагъа», — деген. Тили булан бусурман, бусурман. Мен шогъар как бусурман адамгъа йимик бар затны этемен деген болгъан. Этемен деп эте болгъан. ولما أراد الصلاة عليه, Пайхаммар алайгьиссалам шону уьстюнде къабурда шогъар жаназа намаз къылма сюйгенде, Умар асгьаба туруп айтгъан дей: «Гьей Аллагьны элчиси, أتصلي عليه وقد نهاك ربك». Сен огъар намаз къыламысан? Аллагь гери урду чу намаз къылма деп айтып огъар деген. Аллагь сени гери урду чу деген. فقال رسول الله, намаз къылма деп тюшмеген мунда. Башлап гечмекни тилесенг де, тилемесенг де, гьатта 70 керен гечмекни тилесенг де, Аллагь гечмеймен деп айта деген. Пайхаммар алайгьиссалам айта Умар асгьабагъа: «Аллагь магъа ихтияр берди. Сюйсенг гечмекни тиле, сюйсенг тилеме. 70 керен тилесенг де, Аллагь олардан гечмей», — деп айтды дей. «وسأزيده على السبعين», мен 70-ден де артыкъ тилермен Аллагьдан дей. Аллагь айтды дей, айтды чы, 70-ден артыкъ тилесенг де деп. 80 керен тилермен деп айтды дей. Шондан гечсин учун Аллагь. Бугъар къайда барагъан рагьмудур. قال إنه منافق يا رسول الله, о чу лицемер. فلما صلى عليه, а Умар асгьаба всё равно айтды: «Я, шо лицемер, шогъар къылма ярамай». Лицемер кимдир? Капир. Неверующий болдукъ дей. فلما صلى عليه. Болса да Пайхаммар алайгьиссалам шо ерде намаз къылгъан болгъан шогъар. Артда Къуран аят тюше Аллагьу Тааладан, уже прямо ясно кюйде: «ولا تصل على أحد منهم مات أبدا». Шолай ачыкъ кюйде лицемерлиги белгили болгъан адамлагъа намаз къылма бир заманда деп айта. Гьали азмы олай гьакимлер, пачалар, олай адамлар динни вообще признавать этмей, яда динге, динден чыгъагъан терс затны сёйлей. Ону алып барып бусурман адамгъа къабургъа гёмсенг не бола? Муна Аллагьны Къуран аятына къаршы чыкъгъан адам боласан. Атеистлер, коммунистлеге намаз къылсанг. «إنهم كفروا بالله». Олар Аллагьгъа инанмады чы. «ورسوله», Аллагьны элчисине де. «وماتوا», олар оьлдю, «وهم فاسقون», лап да бузукъ кюйде деп айта. Шулай шу хабар битди. 9-нчу йылны ахыры, 9-нчу йылны ахырында да эки гьыз бар. Шу гьызда охула Вафат Умму Кулсум. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къызы гечинген, Умму Кулсум деп. Ва завжу Усман, Усман асгьабаны къатыны болгъан, радияллагьу ангьума, олагъа экисине де Аллагь рази болсун. Шу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Умму Кулсум деген къызындан яшлар тувмагъан. Шу эрге барып оьлген. Бирдагъы бир зат болгъан шунда, Нажаши деп, Эфиопияны пачасы, шо да оьлген 9-нчу йыл. Шогъар Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мадинадан туруп, оьлген деп хабар эшитилген заманда шогъар жаназа намаз къылгъан. Гьали вагьабилер бола, оьлю алдынгда ёкъ буса, оьлген адам алдынгда ёкъ буса, намаз къылма ярамай дей. Муна Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо адам оьлген деп хабар етишген заманда бусурманлар булан бирче Мадинада шогъар намаз къылгъан, жаназа намаз. Аллагьу Таала бизге герти затны герти кюйде гёрсетип, шону артындан табиъ болалардан этсин, я Аллагь. Ялгъан затны ялгъан кюйде шону гёрюп, эс табып, ялгъан затдан сакъ болалардан болмагъа да бизге Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا.